Relasiona ho kazu timoroan pozitivu COVID-19 ne'ebé antes ne'e baixa iha fatin izolamentu Vera Cruz no halo gravasaun vídeo hodi fó sai segredu fatin izolamentu refere liuhusi média sosiál ba públiku katak fasilidade sala baixa izolamentu ne'e la kompletu. Komandante Jerál PNTL Komisáriu Faustino hateten, kazu refere submete ona ba prosesu investigasaun no entrega ona ba Ministériu Públiku. Por ezemplu, kazu balun ne'ebé uluk divulgasaun vídeo iha sentru izolamentu. Agora prosesu ita aprezenta ba Ministériu Públiku. Gravasaun vídeo ne'e akontese iha fulan Janeiru tinan 2021, no ekipa Ministériu Saúde halo kedas konferénsia imprensa hodi hato'o ba públiku katak sei fó sansaun ba pasiente COVID-19 ne'ebé halo virál vídeo iha média sosiál. Napoleão Xavier, Juviel da Costa, GMN.